mon fils que voici était mort. Wow. Et gomade. Nyama ebe gomade. Amadaku yo tofwe. Bon. Le anigba ya jinene ya. Yika tofufu na yeswa. Ala benuko. De via etite. Gbede kakwa. Egblona toa. Be bora papa fikem le fifia ona men tamsin nuko onye tonya nuko no va ku gbedegbe ya nuko onye tonya so nam zire kanye nto msivo matin a gérer o jeune gado le doya jegbe na be afia onu agbebe o mo le jase la be minya nuvo la be etowa fi ka odoa do hi bebe se elesi bak ko no si wea fifia be ko master 2 ye ko doctorat yencha ye nyanu wu ye to ye nyanu so wu ye to hey am bubu gede oli egbe ye kika godo akata la zole bubume hey madon ko vinu ajino Ekpanu ile jole Russie ku Ukraine dome. Senu ya nwe. Eye enu ya aganu fiafia gede over. Nu fiafia kai o reva. Nu fiafia o le fonu kude oligarque onti. Les oligarques. Makao o yobe oligarque. Oligarque wa kafra mia ba jukploto définiro egbolo oligarque o nyanami oligarque gome nyebe amaswedo galosi sogbo eye o am potio kata o le doya oligarchie ba gobe de ma nanya ameo wonya intellectuel o yisukulu dengo docteur o de agrégé o de no le ploju wa wo le ploju yo le globe yo kama yisukulu wa ya mi mete yisukulu ta mi ni pandele mo yentia mio adona wu mi fa o ebe aristocratie enya kpadena oligarque ameyoke wonya gael aussi sogbo onye caste riche doa obe gérontocrate o chaole oligarchie ame technocrate o chaole oligarque ome eye nuya ewola enu gede le Asia be eduome nemi ida Asia be nu tome fio kata Europe de l'Est kudo Asia nu tome wa du ri ono gbolobe yo le socialisme be amasia me na kponu adu amasia me na kponu adu evoa enyanu ewula oligarchie yemi apedu gedeo eyoke onyabe Europe be démocratie fi ka démocratie le afima oye classe moyenne sunagbole fi ka classe moyenne esugbole afima o ate o démocratie le afi yoke classe moyenne masugbo no ka oyo be classe moyenne o amayoke na otite egbe ya omo hia mede afi adunu enu ike atasu osi egbe ya okwe oyo be classe moyenne wawa du ike meye classe moyenne wa o wa sugbodo gbangban zama aduma o meye o tenglo na démocratie benyale adu yo katama eye adowi no sugbo adu yo katama